everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today, I will show you a new way on how to pickle mustard greens using the stems without the salt water. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូនវិធីថ្មីធ្វើជ្រក់ស្ពៃប្រើតែដើមអត់មានទឹកអំបិល 8 pounds of mustard greens stems. ដើមស្ពៃ8ផោន Look for mature, firm, bright green, large stems. រើសណាធំរឹងពណ៌បៃតងដើមធំ Step 1. Keep the stems. ជំហានទី1ទុកតែដើម Start cutting off the bottom of the mustard greens. ចាប់ផ្ដើមកាត់ក្បាលចេញ Discard the outer layers that seems damaged or brown. បោះសន្ទាប់ខាងក្រៅចោលមើលឃើញអត់ល្អហើយនឹងចាស់ Once you get to the core, cut it in half. នៅពេលទៅដល់ស្នូលកាត់ជាពីរ Continue to cut out the leaves, keeping the good stems. បន្តការកាត់ស្លឹកចេញទុកទៅដើមល្អ If the leaves are good, save them for other recipes. បើស្លឹកល្អទុកធ្វើម្ហូបផ្សេងទៀត After cutting out the leaves and removing some stems, I have 8 pounds left. បន្ទាប់ពីកាត់ស្លឹកនិងដកដើមចេញខ្លះខ្ញុំនៅសល់8ផោនទៀត Throw all into the trash. បោះចោលទាំងអស់ក្នុងធុងសម្រាម Step 2. Soak, wash, and drain. ជំហានទី2ត្រាំទឹកលាងនិងបង្ហូរ Soak in cold water for 45 minutes to loosen up the dirt. ត្រាំទឹកត្រជាក់45នាទីដើម្បីឲ្យដីរីកចេញមក After soaking, rinse the mustard greens 3 times in cold water before draining with a colander. បន្ទាប់ត្រាំទឹកហើយលាងក្នុងទឹកត្រជាក់3ដងមុនស្រង់ដាក់ចូលកន្ច្រែង Shake out the water during the final wash. ឲ្យលាស់ទឹកចេញពេលលាងចុងក្រោយ It's important to wash the mustard greens thoroughly to eliminate bacteria in our foods. វាសំខាន់ណាស់ដែលយើងលាងស្ពៃឲ្យម៉ត់ចត់ដើម្បីកម្ចាត់អាក្រិចពីម្ហូបយើង Let the vegetable drain before we proceed on. ទុកបន្លែឲ្យហូរទឹកមុនយើងបន្តទៀត Step 3. Cut up the stems. ជំហានទី3កាត់ដើម Cut the stems neither too big nor too small to a good bite size. កាត់ដើមមិនធំមិនទូចល្មមខាំញ៉ាំ Cut out the pepper spots. Keep only the good parts. កាត់កន្លែងណាខ្មៅទុកកន្លែងណាល្អ Step 4. Combine the ingredients and toss. ជំហានទី4សំគ្រឿងហើយត្រឡប់ 1 piece of galango cut into slices. ដេងមួយដុំកាត់កង់កង់ 4 tablespoons of salt. អំបិល4ស្លាបព្រាបាយ 5 tablespoons of sugar. ស្ករស5ស្លាបព្រាបាយ 9 tablespoons of white wine or cooking wine. ស្រាស9ស្លាបព្រាបាយឬស្រាធ្វើម្ហូប Pour the salt over the mustard greens. ចាក់អំបិលលើស្ពៃ
With a clean hand, massage the salt into the mustard greens. លាងដៃឲ្យស្អាតច្របាច់អំបិលចូលស្ពៃ Once there is room in the mixing bowl, add the rest of the stems. ពេលកធន់ទលាយថែមស្ពៃទាំងអស់ Continue to massage until the mustard greens become softer and release the moisture. ចំបាច់បន្តទៀតដើម្បីឲ្យស្ពៃទន់ហើយចេញញើស Once the salt get mixed into the stems, add the sugar. បន្ទាប់អំបិលលាយចូលស្ពៃរួចហើយដាក់ស្ករចូល Massage and toss for a bit before adding the next ingredient. ច្របាច់ហើយក្រឡុកមួយសន្ទុះមុននឹងដាក់គ្រឿងក្រៅចូលទៀត Add wine. ដាក់ស្រា Add galango. ដាក់អណ្ដែង Now lift the bowl and toss the stems to mix all the ingredients together. លើកកធន់ហើយក្រឡុកស្ពៃឲ្យចូលជាតិទាំងអស់ If your arms get tired, take a break, then continue. ពេលដែលហត់សម្រាប់សិនចាំធ្វើបន្តទៀត After tossing, let it marinate for 30 minutes. បន្ទាប់ពីក្រឡុកហើយទុកផ្អាប់30នាទី Step 5. Store in a glass jar. ជំហានទី5ទុកស្ពៃក្នុងកែវ Stir and toss one more time before putting in the jar. កូរហើយក្រឡុកផ្សាទៀតមុនដាក់ចូលកែវ Use a glass jar that has been washed, sterilized with hot boiling water, and wipe dry. យកកន្លណាលាងហើយស្រោះទឹកក្តៅជូតឲ្យស្ងួត Fill it up, press down as you go. ដាក់ឲ្យពេញសកត់ចុះក្រោម Pour the juice, then close the jar tightly with the lid. ដាក់ទឹកសោចូលហើយបិទគ្របឲ្យតឹង Leave the pickle on the table in room temperature. ទុកជ្រក់ស្ពៃនៅលើតុក្នុងផ្ទះ Sample on the second day to see if you like the taste. ថ្ងៃទី2ភ្លក់ជ្រក់ស្ពៃមើលឆ្ងាញ់ល្មមទេ It takes 2 to 3 days for the pickle to become sour enough. វាត្រូវការ2ថ្ងៃទៅ3ថ្ងៃដើម្បីឲ្យជ្រក់ស្ពៃជូរល្មម You will notice the mustard greens shrinks down and the juice goes up. បើបងប្អូនសង្កេតមើលស្ពៃត្រោមចេញទឹកជាងមុន Let's check it out. ឥឡូវខ្ញុំបើកមើល As I open the jar, I can smell the nice aroma coming out of it. The pickle tastes sweet, sour, and crunchy when I bite it. ពេលខ្ញុំបើកគ្រាប់ខ្ញុំអាចហាត់កាន់ក្រអូបចេញពីកែវជ្រក់ស្ពៃមានរសជាតិផ្អែមជូរស្រួយពេលខ្ញុំខាំវា Close the lid. Keep
in the fridge. បិទគម្របដាក់ក្នុងទូត្រជាក់ The pickled mustard greens is now ready. When you are hungry, you can make it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. ជ្រក់ស្ពៃធ្វើរួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត